Lors de la terre zoulou, une histoire de résistance. Dans les vastes plaines du sud de l'Afrique, sous le ciel brûlant du KwaZulu, régnait un homme dont le nom faisait trembler les montagnes. Shaka Zulu, fils de Senzanga Kona, forgeron d'un empire et maître des guerriers. Un matin, alors que la rosée glissait encore sur les feuilles d'acacia, des étrangers aux habits rouges et au visage pâle franchirent les frontières du royaume. Ils disaient venir en paix, mais leurs regards fouillaient les collines, leur convoitise brillant plus fort que le soleil. Car ils avaient entendu parler d'un métal jaune caché dans les entrailles de la terre zoulou, l'or. À la grande cour de Bulawayo, les chefs étaient rassemblés. Le sol vibrait sous les pas des impies, les guerriers aux torses luisants de sueur et d'orgueil. Les émissaires britanniques, porteurs de présents, s'inclinèrent devant le roi. L'un d'eux parla. « Grand roi Shaka, nous avons vu de la lumière dans vos rivières. Laissez-nous chercher cet or, en échange de tissus, de fusils et d'amitié. » Shaka ne répondit pas tout de suite. Il se leva, immense, drapé de ses peaux de léopard, tenant sa sagaie d'un geste calme mais terrible. Il fit quelques pas, fixant les hommes d'Europe droit dans les yeux. « Vous parlez d'amitié avec la langue du serpent. Vous offrez des armes pour voler la richesse de ma terre. Mais l'or que vous cherchez ne vous appartient pas. Il nourrit mon sol, il fait briller mes ancêtres. Il est le sang du Zoulou. » Il tourna les talons, puis lança d'une voix de tonnerre. « Le Zoulou ne vend pas sa terre, pas plus qu'il ne plie le genou. Vous repartirez comme vous êtes venus, ou mes impies danseront sur vos os. » Silence. Même le vent s'était arrêté. Les émissaires, blêmes, reculèrent, comprenant qu'ils n'avaient pas affaire à un roi ordinaire, mais à un roc dressé contre l'orage de l'histoire. Shaka Zulu avait parlé, et ce jour-là, l'or resta dans la terre, protégé par l'orgueil et la dignité d'un peuple libre.